הייבן מיר אן בעזרת השם יתברך מסכת כתובות דף נ"ג. יעצט האבן מיר נאך דריי שורות אויף דף נ"ב עמוד ב'. יעצט האלט מיר אינמיטן רעדן פון די הלכה פון כתובת בנין דכרין. די חכמים האבן מתקן געווען אז א פרוי ווען זי האט חתונה און איר טאטע געבט איר א גרויסע נדן, און די תורה זאגט דאך אז אויב די פרוי שטארבט ירש'נט איר די מאן, וועלן דאך מענטשן נישט וועלן געבן קיין געלט פאר א טאכטער ביי די חתונה, ווייל אויב זי וועט שטארבן און די מאן העט ירש'נען און די מאן האט דאך נאך א ווייב מיט נאך קינדער, העט ער איבערגיין זיינע פראפערטי, זיינע פארמעגן פאר פרעמדע קינדער, האבן די חכמים אויסגענומען כתובת בנין דכרין, אז אויב די טאכטער שטארבט און די מאן ירש'נט איר, איז שפעטער ווען די מאן שטארבט גייט צוריק איר נכסים פאר אירע קינדער. יא, פארציילט די גמרא רב פפא, די הייליגע רב פפא, אי אסיק ליה לבריה בי אבא סוראה, ער האט חתונה געמאכט זיין זון מיט א טאכטער פון אבא פון די שטאט סוריא. אזל איז רב פפא געגאנגען צום טאטן צו דעם רב אבא למיכתב לה כתובתה, און ער רב פפא האט זייער שטארק געוואלט און ער האט געהאפט אז די טאטע וועט איר געבן א גרויסן נדן און מען וועט עס אריינשרייבן אין די כתובה. שמע יהודה בר מרימר, יהודה בר מרימר האט געהערט אז רב פפא איז אנגעקומען אין סוריא, נפק איז די יהודה בר מרימר אקעגן געגאנגען, אתא אתחזי ליה, איז געגאנגען צו רב פפא, מיטגעגאנגען מיט רב פפא, איז רב פפא כי מטא לפיתחא הוה קא מפטר מיניה, האט זיך יהודה געוואלט געזעגענען, האט נישט געוואלט אריינגיין צו ר' אבא. אמר ליה, בעט אים רב פפא אפשר ווילסטו מיטקומען, ניעול מר בהדאי, קום מיט מיט מיר. דף נ"ג, חזייה האט רב פפא פארשטאנען דלא הוה ניחא ליה, אז ר' יהודה בר מרימר וויל נישט מיטקומען בשעת מען גייט דארט רעדן וואס מען גיבט אלץ פאר די טאכטער. אמר ליה פרעגט אים רב פפא מאי דעתיך, פארוואס ווילסטו נישט מיטקומען? משום דאמר ליה שמואל לרב יהודה, ווייל שמואל האט געזאגט פאר רב יהודה שיננא, אזוי פלעגט ער אים רופן, שיננא, דו שארפער, לא תיהוי בעבורי אכסנתא, זאלסט קיינמאל נישט זיין א עדות ווען א מענטש נעמט אוועק געלט וואס דארף גיין פאר א ירושה פאר זיינע קינדער און ער געט עס פאר א צווייטן, ווייל אין רוח חכמים נוחה הימנו, אז דער אייבערשטער זאגט אז א זון ירשנ'ט, איז אויב א מענטש וויל אוועק געבן זיין פארמעגן פאר א צווייטן, זאלסטו קיינמאל נישט דארט זיין, און אפילו מברא בישא לברא טבא, אפילו אז א מענטש וויל אוועק נעמען געלט פון א שלעכטע קינד, זאל אנקומען צו די זון וואס פירט זיך אויף, ווייל האבן די חכמים אויך נישט געהאלטן פון דעם. קינדער דארפן ירש'נען, און אז דער קינד פירט זיך נישט אויף אזוי ווי עס דארף צו זיין, דלא ידיע מאי זרע נפיק מיניה, אפשר וועט ארויסקומען צופעליג פונעם שלעכטן קינד, עט ארויסקומען לעכטיגע דורות. איז וועגן דעם ווילסטו נישט דא מיטקומען וכל שכן מברא לברתא. זיכער ווען א מענטש, ס'דא מענטשן וואס האבן צוקריגט זיך מיט זיין זון, ער פארשרייבט די גאנצע פארמעגן פארן טאכטער. אונז זעמיר געווען אין קעמפ ביי לעפקאוויטש צה"ל, ער איז געווען ברוגז אויף זיין זון, ער האט געגעבן דעם גאנצן קעמפ האט ער אוועק געגעבן פאר א טאכטער, וועסטו נישט דארט זיין, איז וועגן דעם ווילסטו נישט מיט קומען דא מיט מיר, ווייל דו ווילסט נישט קאנווינסן דעם ר' אבא ער זאל פארשרייבן א נדן פארן טאכטער? דאך לכאורה האי נמי תקנתא דרבנן היא, דאמר רבי יוחנן משום רבי שמעון בר יוחאי, מען האט דאך שוין געהאט געשמועסט אין די פריערדיגע דפים אז דער הייליגער רבי שמעון בר יוחאי זאגט אז די חכמים האבן מתקן געווען כתובת בנין דכרין פארוואס? כדי מענטשן זאלן וועלן חתונה האבן מיט די טעכטער. פארוואס ווילסטו נישט מיטקומען? אמר ליה האט זיך יהודה אנגערופן פאר רב פפא, הני מילי מדעתיה, דאס איז ווען א מענטש וויל טאקע געבן פון זיך אליינס א נדן פארן טאכטער, אבער לאתויי נמי, אז דו ווילסט מיך אריינשלעפן דא אז איך זאל אזוי, מען זאל אזוי ווי באארבעטן דעם מחותן ער זאל געבן געלט פארן טאכטער א נדן, דאס נישט. אמר ליה האט רב פפא אטו מי קאמינא לך דעיל ואשייה, איך האב דיך געבעטן דען אז דו זאלסט מיר העלפן באצווינגען דעם מחותן, עיל ולא תעשה קאמינא, קום מיט, דארפסט גארנישט באצווינגען. אמר ליה האט יהודה בר מרימר געזאגט, מעלי דידי היינו עשה. דאס אז איך קום מיט, מען שלעפט אמאל מיט אז א מענטש זאל זיצן און פלעינען די זייט, אבער ר' משה גייט דאך געלט און ער בעט דיך יעקב משה דו זאלסט מיטקומען זיצן דארט א איד מיט א ווייסע בארד, דאס אליינס איז שוין א אז דער מענטש זאל ארויסנעמען א פעקל געלט און געבן פאר די מוסד, דאס איז גוט, אבער אוועקנעמען געלט פון פון זינען אידי זאל גיין פאר א טאכטער? למעשה וואס איז געווען די סוף פון די מעשה? אחפיה, ר' פפא האט איבערגערעדט דעם רב יהודה בר מרימר ועיל, און אישתיק האט דארט געשוויגן ויתיב און איז געזיצן. סבר ההוא האט האט זאגט רש"י אבא סוריא האט געמיינט אז דאס וואס יהודה שווייגט איז מרתח רתח אז ער איז ברוגז היתכן ער געבט נישט גענוג געלט פארן טאכטער. האט ער געטראכט ווייסטו וואס ער זעט אז יהודה זיצט דארט, דער גרויסער יהודה בר מרימר זיצט דארט, און ער זאגט נישט גארנישט, מסתם וויל ער זאל געבן מער, כתביה לכל מה דהוה ליה, האט ער גענומען זיין גאנצע פארמעגן און פארשריבן פאר רב פפא'ס שניר פאר די שידוך, אמר ליה רופט זיך אן יהודה בר מרימר, און ולבסוף, ער בלייבט ווייטער שטיל, אמר ליה רופט זיך אן דער אבא בר, איך פארשטיי נישט, השתא נמי לא משתעי מר, דו רעדסט נאך אלץ נישט מיט מיר, דו ביסט נאך אלץ ברוגז? חיי דמר איך שווער לא שביקי מידי לנפשיה, איך האב גארנישט איבערגעלאזט פאר מיר. אמר ליה נו, אי מיניה דידי, אויב דו וואלסט מיך ווען געפרעגט פארדעם, אפילו האי נמי דכתבת לא ניחא לי. ווער זאגט אז איך רעד נישט דא ווייל איך בין ברוגז איך וויל זאלסט געבן מער, ווען דו פרעגסט מיך ווען, וואלט איך דיר געזאגט גארנישט געב נישט. אמר ליה רופט זיך אן אבא סוריא השתא נמי אהדר בי, זאל איך טאקע צוריק ציען? אמר ליה שויי נפשך הדרן לא קאמינא. איינמאל דו האסט שוין געזאגט, אזוי איז עס, רוח חכמים זענען נוחה פון א מענטש וואס ער זאגט און איז מקיים. שוין, א שיינע גמרא פון כתובת בנין דכרין. מ'קען פון דעם ארויסנעמען זייער שיינע זאכן, אבער לאמיר קודם גיין ווייטער די גמרא. די גמרא האט א ספק, בעא מיניה רב יימר סבא מרב נחמן, מכרה כתובתה לבעלה, אויב א פרוי איז געגאנגען זי האט פארקויפט די גאנצע נדן וואס מ'האט איר פארשריבן אין די כתובה פאר איר מאן, די שאלה איז יש לה כתובת בנין דכרין, סאו לאמיר זאגן אז זי שטארבט און די מאן, מ'האט זי סייווי אוועקגעגעבן, זיך פארן ירש'ענען, און די מאן שטארבט, גייט עס צוריק צו די קינדער אירע קינדער, או אין לה כתובת בנין דכרין, מען צוטיילט עס צווישן אלע קינדער, אמר ליה רבא איך פארשטיי נישט וואס פרעגסטו וועגן מכרה ותיבעי לך מוכלת, פארוואס פארוואס ביסטו נישט, זאגט רש"י, ענדערש זאלסטו פרעגן וואס די הלכה ווען א פרוי איז מוחל, ווייל דאס איז א דבר מצוי זאגט רש"י מן המכר, ואי משום דלא מטא הנאה לידה מכל מקום פקעה זכותה בחיי. און פארוואס פרעגסטו נישט, וואס פרעגסטו נישט דאס? אמר ליה זאגט רב יימר, דאך א קל וחומר, מה דאך השתא מוכרת קמיבעיא לי, מה דאך אז איך ווייס נישט די הלכה, אז אפילו ווען די פרוי ווען זי פארקויפט עס איז סימן אז זי איז געדרוקט אין געלט, יא? זי וויל נישט, זי גייט און זי פארקויפט עס, זאג איך דאמינא כמאן דקא מכר ליה מאה איכלי באיכלא, ס'איז אזוי ווי מ'צווינגט איר. ס'איז אזוי ווי א אונס, מ'שלאגט איר מיט הונדרעט פעטש, מיט דעם אלעם בין איך מסופק צו כתובת בנין דכרין האט זי פארלוירען, איז מוכלת מיבעיא, איז דאך מוכלת זיכער. נו? נו? בערל? אז מיין שאלה איז אפילו ביי א מוכרת וואס איז א בחינה פון אונס וויל איך וויסן צו זי האט פארלוירן כתובת בנין דכרין איז ביי מוכלת איז זיכער יא פארלוירן כתובת בנין דכרין. דאס איז נישט קיין אנוסה. איז אמר רבא פשיטא לי, דאס איז מיר פשוט אז מוכרת כתובתה לאחרים, אויב זי פארקויפט עס פאר א צווייטע מענטש, לאמיר זאגן זי גייט צו א צווייטע מענטש, אז אויב מיין מאן וועט מיך גט'ן אדער ער וועט שטארבן, און דעמאלטס דארף איך באקומען געלט, וועט עס גיין צו דיר, געב יעצט אהער זיי מוחל אפאר דאלער, איז יש לה כתובת בנין דכרין. דאס איז קלאר אז אויב למעשה זי שטארבט און נאכדעם שטארבט די מאן איז מאי טעמא ווייל זוזי אנוסוה. זוזי אנוסוה. זאגט רש"י דהא לא כזבוני נמי ירית ליה בעל ותקון ליה רבנן השתא נמי לגבי בעל ממכרת לא פקעי זכותיה איי ואי משום דאיקלע בינה למוכרו ולעבדה זי איז מזלזל אין די כתובה. יא? זי איז נישט מזלזל אין די כתובה, פשוט זי געדארפט, זי געדארפט געלט. איז די זעלבע זאך מוחלת כתובתה לבעלה, אין לה כתובת בנין דכרין, מאי טעמא? זי האט מזלזל געווען, אחיליה אחילתא, וויבאלד זי האט מזלזל געווען האבן די חכמים גע'קנס'עט אז זי פארלירט כתובת בנין דכרין. איינער האלט מיט? דא דו ביסט דא? אבער בעי רבא, וואס טוט זיך מוכרת כתובתה לבעלה? מוכרת כתובתה לבעלה צי ס'איז כמוכרת לאחרים דמי. און איך זאג זוזי אנסיה, או כמוחלת לבעלה דמי. און איך זאג אז וואס? אז מ'קנס'עט איר ווייל זי האט מזלזל געווען. בתר דבעיא הדר פשטה, אז א מוכרת כתובה לבעלה כמוכרת לאחרים דמי. און איך זאג נישט אז זי איז מפסיד כתובת בנין דכרין. ווי פרעגט די גמרא מתיב רב יהודה בר אבין, אונז האבן געהאט א משנה אין יבמות, אויב א פרוי איר מאן איז אוועק געפארן למדינת הים, און מען קומט איר זאגן אז די מאן איז געשטארבן איז זי געגאנגען חתונה האבן נאכדעם קומט די מאן צוריק, איז איינע פון די זאכן שטייט מתה אין יורשין של זה ואין יורשין של זה יורשין כתובתה. והוינן בה פרעגט מען דארט אין די גמרא כתובתה מאי עבידתיה, שטייט דאך קלאר אין די משנה פאר דעם אין לה כתובה לא לזה ולא לזה, ווי קומט אריין כתובה? אמר רב פפא אז מען רעדט דא פון כתובת בנין דכרין. אז אויב די פרוי איז געשטארבן ווען די צוויי מענער לעבן נאך, יא, און שפעטער לאמיר זאגן ווען ס'קומען די קינדער פון די פון די מענער, איז נישטא קיין כתובת בנין דכרין. ואמאי, פארוואס זאגסטו אז וואס? אז ס'איז נישטא קיין כתובת בנין דכרין? אויב זאגסטו אז ס'איז א בחינה פון זוזי אנסיה, אויב רבא זאגט אויב ס'איז זוזי אנסיה איז זי נישט מזלזל אין די כתובה, באקומט זי יא כתובת בנין דכרין, הכא נמי לימא יצר אנסה, אויך א בחינה, זי האט געדארפט חתונה האבן, זי האט געדארפט א, זי האט געדארפט נאך א מאן. זאגט די גמרא התם קנאותא הוא דקנסי רבנן, חכמים ווילן דאך נישט אז ס'זאל פאסירן, מען מאכט אלע מיני שרעקעדיגע זאכן, אז אויב איינער קומט דיר זאגן אז א מאן איז געשטארבן, זאלסטו וויסן דו פארלירסט אלעס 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 אלעס. הייבט אן א פרישע גמרא ווער ס'וויל מיטהאלטן, יתיב רבין בר חנינא קמיה דרב חסדא ויתיב קמיה משמיה דרבי אלעזר, מוחלת כתובתה לבעלה, אויב א פרוי איז מוחל די כתובה פאר איר מאן, אין לה מזונות, אויב דער מאן שטארבט איז דא א תקנה פון די חכמים אז מ'דארף געבן שפייז, די יורשים דארפן געבן שפייז, אין לה מזונות, ווייל ס'איז איינע פון די תנאי כתובה, וויבאלד האסט מוחל געווען די כתובה, האסט דאס אויך אמר ליה אי לאו דקאמרת לי משמיה דגברא רבה, האט רב חסדא געזאגט ווען דו זאגסט מיר ווען עס איז נישט נאך פון א גרויסן פון רבי אלעזר, הוה אמינא וואלט איך ווען געזאגט אז ניין, ווייל משיב רעה תחת טובה לטמא שרעה בביתו, איך פארשטיי נישט, זי טוט דאך א גוטע זאך, ניין? א מענטש טוט א גוטע זאך דארף מען צוריק טון גוטס, און א מענטש טוט א שלעכטע זאך פארשטאטס א מענטש באצאלט שלעכטס אויף גוטס, לטמא שרעה מביתו, אז די פרוי האט געטון א גוטע זאך מיט די מאן, מוחל געווען די כתובה, גיי גיי נישט גיין זאגן אז זי איז מפסיד מזונות וויבאלד ר' אלעזר האט עס געזאגט. אונז האמיר געהאט אויבן אז די חכמים האבן מתקן געווען מיט חלב אז די מאן איז מחויב זיך צו פארענען אויב די ווייב שטארבט מיט א קבר, אלע סארטן זאכן. אנשטאטס די כתובה. ווען ער שטארבט באקומט זי דאך געלט. אז זי איז געשטארבן. יתיב רב נחמן בר אבימי בר רב פפא ויתיב רב חייא בר אבא גבייהו. און פלוצלינג קומט אן אזא שאלה, אתא ההוא גברא דשכיבה ארוסתו. א בחינה פון א כלה, זי האט שוין נאך די קידושין. און די שאלה איז צו ער דער חתן איז מחויב זיך מטפל זיין. אמרי ליה האבן אלע דריי געזאגט זיל קבר או הב לה כתובתה, אדער ביסט דיך מטפל מיט די קבר, אמר להו רב חייא לכאורה תנינא, קען דאך לערנען א ברייתא אז ס'נישט אמת אז מ'דארף נישט, אז שטייט אזוי אשתו ארוסה וואס איז געשטארבן לא אונן, ער דארף נישט טרויערן, ולא מיטמא לה, אויב איז ער א כהן טאר זיך נישט מטמא זיין, וכן היא לא אוננת, אויב דער ארוס איז געשטארבן דארף זי נישט ולא מיטמאה לו, מתה אינה יורשה, אויב דער ארוס, אויב זי איז געשטארבן, ירש'נט נישט די ארוס. די חכמים האבן נישט מתקן געווען אז אז די מאן ירש'נט נאר נאך די חתונה. מת הוא, גובה כתובתה. נו, שטייט דאך בפירוש אין די ברייתא טעמא דמת הוא, דווקא דמת הוא, הא מתה היא אויב זי וואלט ווען געשטארבן אין לה כתובה. נו וואס זאגסטו דא אז מ'דארף זיך גיין פארענען? פרעגט די גמרא נו מאי טעמא, אמר רב אושעיא שאין אני קורא בה, ס'איז די נוסח די כתובה שטימט נישט, שטייט לכשתנשאי לאחר תטלי מה שכתוב ליכי. יא? כשתנשאי לאחר תתני מה שכתוב ליכי. סאו וואס איז משמע פון דעם? דווקא אויב אויב ער שטארבט אדער ער גט איר קען זי גיין חתונה האבן, אבער כל זמן ער האט איר נישט געגט, כ'הער נישט, קומט איר נישט, נו קומט אויס אויב זי איז געשטארבן האט דאך גארנישט מרוויח געווען יעצט ווייל עס איז נאכנישט געווען, עס איז נאכנישט געווען, על כל פנים כי אתא רבא, אמר ריש לקיש ארוסה שמתה אין לה כתובה, אמר להו אביי זילו אמרו ליה גיי זאגן פאר רבא'ן, דף נ"ג עמוד ב', שקלי טיבותיך קענסט נעמען די טובה שדייה אחזירי קענסט עס ווארפן אויף די דערנער. עס דארף מען נישט צוקומען צו די גאנצע שמועה וואס דו ברענגסט פון ארץ ישראל ווייל כבר תרגמה רב אושעיא לשמעתיה בבבל אז איינמאל ארוסה איז געשטארבן בחיי בעלה אין בעלה חייב בקבורתה ווייל ס'שטימט נישט די נוסח הכתובה. מ'הייבט אן א פרישע גמרא ווער ס'וויל מיטהאלטן חנא איינער פון די תנאים וואס איז געשטאנען אין די משנה תנאי הכתובה בנין נוקבין דיהבי לך מיני די טעכטער וואס איך וועל האבן פון דיר וועסטו דארפן אויסהאלטן ביז זיי וועלן חתונה האבן, איז רב תנא עד דתילקחן לגוברין, ביז א מאן וועט איר נעמען, לוי תנא עד דתבגרן, ביז זיי וועלן ווערן בוגרות, פרעגט די גמרא ס'שטימט נישט, לרב, אף על גב דבגר איז די הלכה אז מ'דארף איר געבן אז מ'דארף איר געבן מזונות, דאס הייסט עד שתילקחן לגוברין, אויב זי בלייבט א אלטע מויד ביז דרייסיג יאר דארף מען שפייזן? עס קען דאך נישט זיין אזא זאך, מ'איז דאך נישט מחויב, און ס'איז ארויס מרשות אביו, און לוי איז דאך אויך שווער, אף על גב דאינסיב? אף על גב דאינסיב איז די הלכה אז וואס? אפילו איז ער נאכנישט קיין בגרה? אז אלס איז בגרה, אלא בגר ולא אינסיב, אינסיב ולא בגר, כולי עלמא לא פליגי אז וואס? זי פארלירט די זכותים פון שפייז. אדער בוגרת אדער חתונה געהאט. כי פליגי ווען קריגט זיך רב און לוי בארוסה ולא בגר. וואס טייטש דארט עד דתילקחן לגוברין? עד דתילקחן לגוברין הייסט אויך קידושין אן חופה? הייסט שוין אויך קיחה? אדער דווקא ווי לוי האלט, ווילאנג דו ביסט נישט קיין בוגרת און דו האסט נישט חתונה געהאט, אפילו ביסט ארוסה. וכן תני לוי במתניתא, פירוש עד דתבגרין וימטו זמנין דאינסובין. ווי פרעגט די גמרא כ'פארשטיי נישט תרתי? גמרא ניין, אלא או תבגרן או ימטו זמניהן לאיתנסבא, און די גמרא זאגט כתנאי לכאורה די מחלוקת פון רב און לוי איז א מחלוקת תנאים, ווייל א ברייתא שטייט עד מתי הבת, ווי לאנג א יונגע טאכטער וואס נאכנישט קיין בוגרת ניזונת באקומט שפייז, עד שתיארס, און ר' אלעזר זאגט עד שתבגר, סאו לכאורה רב גייט ווי תנא קמא עד שתיארס, און לוי גייט ווי ר' אלעזר, תני רב יוסף עד דתיהוון, ביז די חתונה. מיבעי להו. הויה דאירוסין או הויה דנישואין, די גמרא בלייבט א תיקו. לאמיר זעהן נאך א מחלוקת, אמר ליה רב חסדא לרב יוסף מי שמיע לך מיניה דרב יהודה, האסט עפעס געהערט פון רב יהודה אז ארוסה צו ארוסה יש לה מזונות או אין לה מזונות, צו די צו מ'דארף איר נאך אלץ געבן פון נכסי אביו, אמר ליה משמע לא שמיע לי, כ'האב נישט געהערט פון רב יהודה אבער מסברא קען איך אליינס זאגן אז לית לה אז זי פאלט אוועק פונעם טאטנ'ס בודזשעט, ווייל כיוון דאירסה איז די חתן וועט שוין זיכער פארענען אז זי זאל זיך נישט גיין דארפן דרייען אין די גאסן זוכן עסן, לא ניחא ליה דתיתזיל, דער ארוס וועט שוין מאכן זיכער, כ'מיין די גאנצע די גאנצע תקנות חכמים די חכמים האבן געמאכט אז די טעכטער דארפן באקומען געלט פונעם טאטנ'ס אקאונט, דאך נאר פשוט ווייל זיי זאגן אז די טאטע וויל נישט אז די טעכטער זאלן זיך דרייען אין די גאסן שנארן, אבער אז זי איז שוין א כלה. אמר ליה רופט זיך אן רב חסדא פארשטיי נישט אי משמע לא שמיע לך מסברא איז פארקערט מסברא אית לה ווייל כיוון דלא קים לה בגויה דער ארוס ווייסט דאך נאכנישט זיכער צו ער פלאנט טאקע צו מאכן א חתונה צו נישט אפשר וועט ער נאך טרעפן איר א מום איז לא שדי זוזי בכדי איכא דאמרי פונקט פארקערט אמר ליה רב יוסף זאגט רב חסדא משמע לא שמיע לי אבער מסברא זאג איך אית לה אז זי באקומט נאך יא געלט פונעם טאטן ווייל כיוון דלא קים לה בגויה דער חתן ווייסט נאכנישט זיכער צו גייט איר נעמען לא שדי זוזי בכדי אמר ליה אי משמע לא שמיע לך, דו האסט נישט געהערט קיין, אז דו האסט גארנישט געהערט פון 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 רב יהודה, איז מסברא איז פארקערט, לית לה, ווייל כיוון דאירסה לא ניחא ליה דתיתזיל. די גמרא גייט ברענגען יעצט דא פינף ספיקות לגבי צו מען דארף שפייזן א טאכטער פון פון די נכסים פונעם פונעם טאטן, אלץ איז זיין תיקו. סימן, ס'איז נישט געווען קיין גמרות אמאליגע צייטן, פלעגט מען מאכן אזעלכע סימנים, סימן דגברא, די סימן פון די נעמען פון די וואס גייען פרעגן די בעיות, גייט זיין שק זרק, שק זרף. שין קוף זין ריש הא. און די סימן פון די פון די ספיקות איז מענה יבמה שניה ארוסה אנוסה. בעא מיניה מרב ששת, דאס איז די שין, ששת. ממאנת, א יתומה קטנה, האבן די חכמים מתקן געווען אז זי קען קען מאכן א קידושין, אבער ס'איז א מכה וועדינג, נישט קיין געהעריגע קידושין, און זי קען זאגן נאך מיאון, זי וויל נישט. סאו נאך די מיאון גייט זי נאך צוריק צום טאטנ'ס שיסל, זי דארף נאך באקומען געלט נכסי אביה, יש לה מזונות. ס'האט זיך געזאגט כאילו די מיאון האט אויסגעריסן די קידושין למפרע און ס'איז כאילו זי האט קיינמאל נישט ארויסגעגאנגען פון טאטנ'ס רשות, או אין לה מזונות, סוף סוף האט זי די חתונה, אמר להו רב ששת תניתוה, שטייט אין א ברייתא, אלמנה בבית אביה, טייטש לאמיר זאגן א כלה איז געווארן אלמנה ארוסה אדער א גרושה בבית אביה, ושומרת יבם בבית אביה, יש לה מזונות, רבי יהודה אומר, ס'ווענדט זיך, עודה בבית אביה יש לה מזונות, אינה בבית אביה אין לה מזונות, נו לכאורה איז דאך שווער רבי יהודה איז דאך היינו תנא קמא, אלא מאי מוז איך זאגן ממאנת איכא בינייהו, תנא קמא סבר אפילו ממאנת אית לה מזונות, און רבי יהודה סבר לית לה, מילא דאס איז די תירוץ אויף דעם. בעי ריש לקיש א צווייטע איבעיא. בת יבמה, די ברודער איז געשטארבן אן די ברודער איז געשטארבן אן קינדער, ער האט מייבם געווען די שוועגערן, און ס'איז אים געבוירן געווארן א טאכטער, און ער שטארבט. יש לה מזונות, או אין לה מזונות. וואס איז די שאלה? איין זייט קען איך זאגן כיוון דאמר מר, האמיר דאך געהאט נישט לאנג צוריק אין יבמות אז כתובתה על נכסי בעלה הראשון. זי באקומט די כתובה פון די נכסים פונעם יבם. נו איז דאך די סברה דעמאלטס לית לה, ווייל ער דארף דאך נישט געבן קיין געלט דער ערשטער כסיל, דער יבם. די גאנצע תקנה פון די חכמים איז דאך נאר אז די טאטע וויל נישט אז די טעכטער זאלן זיך ארומדרייען. או דילמא כיוון דאית לה, כיוון דאי לית לה מראשון, אויב דער יבם האט נישט איבערגעלאזט קיין כתובה געלט, תקיעין ליה רבנן משני, קומט דאך שוין אויס יאסי. אז וואס? שאקלען די קאפ העלפט מיר נישט. אז וואס? אז מ'דארף יא געבן. תיקו. נאך א ספק, בעי ר' אלעזר. בת שניה. יודעלע בית מיינט א שניה? ס'דא די עריות וואס א מענטש טאר נישט חתונה האבן מן התורה, חכמים האבן צוגעלייגט נאך א דור, ס'הייסט א שניה, לאמיר זאגן א טאר נישט חתונה האבן מיט א מיט א טאטע, אם אביו, יא, א שניה, און ער האט יא חתונה געהאט א שניה באיסור, און געהאט א טאכטער, און ער איז געשטארבן. האבן חכמים אויך מתקן געווען, צי זאג איך יש לה מזונות, או אין לה מזונות, דף נ"ד, צי כיוון דלית לה כתובה, וויבאלד די מאמע באקומט נישט קיין כתובה, לית לה מזוני, ווייל דאס איז דאך א תנאי פון די כתובה, או דילמא אימא דעבדה איסורא, די מאמע האט געטון א עבירה, קנסוה רבנן, אבער די בת איהי די טאכטער דלא עבדה איסורא לא קנסוה רבנן, וויאזוי קוקסטו עס אן? תיקו. משיח וועט ענטפערן די אלע שאלות. בעי רבא, בת ארוסה, רחמנא לצלן, ער האט געוואוינט מיט די כלה, ער האט געוואוינט מיט די ארוסה, חכמים זאגן מ'מוז חתונה האבן, און ער האט געהאט א טאכטער, און ער איז געשטארבן, איז יש לה מזונות או, כיוון דאית לה כתובה, ארוסה האט דאך א כתובה, איז אית לה, גייט או דילמא ניין, כיוון דלא תקינו רבנן כתובה עד שעת נישואין לית לה, תיקו. בעי רב פפא נאך איין ספק, און מיר גייען עסן מלוה מלכה. בת אנוסה, ער האט מאנס געווען א פרוי, און די תורה זאגט דאך נאכן מאנס זיין וואס די הלכה מנחם זאב? ולו תהיה לאשה, מוזט חתונה האבן מיט איר. און, כ'הער נישט? מ'מוז חתונה. ער האט איר מאנס געווען און האט חתונה געהאט, און ער האט געהאט א טאכטער, יש לה מזונות אין לה מזונות. נו וואס איז די שאלה? אליבא דרבי יוסי ברבי יהודה לא תיבעי לך בכלל נישט קיין שאלה, זיכער באקומט זי מזונות, ווייל דאמר וואס מ'האט דאך שוין געהאט אויבן אז אנוסה יש לה כתובה מנה. במילא איז דאך אויך א תנאי אין די כתובה מזונות, כי תיבעי לך אליבא דרבנן דאמרי יצא כסף קנסו בכתובתה, די קנס וואס ער דארף געבן פארן טאטן פארן מאנס זיין דאס איז שוין במקום כתובה, במילא זאג איך מאי כיוון דלית לה כתובה לית לה מזוני, ווייל ס'איז נישטא קיין כתובה או דילמא ניין כתובה טעמא מאי, פארוואס געבט מען נישט קיין ס'איז נישטא קיין כתובה פארוואס? ווייל כדי שלא תהא קלה בעיניו להוציאה, פארוואס האבן די חכמים געמאכט א כתובה? פארוואס האבן די חכמים געמאכט א כתובה עמרם? אז א מענטש זאל זיך נישט גט'ן, ס'וועט אים קאסטן געלט, וועט ער ענדערש בלייבן מיט איר חתונה געהאט. איז והא לא מצי מפיק לה דא דאך סייווי נישט דא די זאך פון זיך קענען גט'ן, ווייל איינמאל דאס מאנס געווען. תיקו די גמרא בלייבט א תיקו, ברוך השם האבן מיר זוכה געווען צו לערנען א דף גמרא. חודש אלול. מ'איז זוכה, מ'לערנט אביסל גמרא, מ'קען גיין צו א שיעור, מיט א חברותא, אדער אליינס לערנען, אדער אליינס זאגן די ווערטער, דאס איז אלול, דאס איז די גרעסטע תיקון, די. גרעסטע הכנה פאר די הייליגע טעג, מען נעמט א גמרא און מען זאגט די ווערטער פון די הייליגע גמרא, קוק אן, דורכגעגאנגען א גאנץ זומער, האט א בחור געהאט שכל, און ער געזיצן יעדן טאג מיט א משניות מיט א גמרא, שוין. שנת תשפ"ב איז א הערליכע זומער געווען, א צווייטער איז געקומען און געגאנגען און געגאנגען און געקומען, מען פארט אהיים, מיט וואס? אזוי גייט די גאנצע לעבן, אזוי די גאנצע לעבן. מענטש האט שכל, ער לערנט, ער רייסט זיך אוועק פון אלע טרדות, ער נעמט א גמרא א משניות און ער זאגט די הייליגע ווערטער, אה! וועט אוועקגיין פון דער וועלט, מחיה, אז נישט וועסטו אויסקוקן אזוי ווי דו פארסט אהיים פון קעמפ, איך ווייס נישט וואס איך בין געקומען אין קעמפ, איך ווייס נישט וואס איך פאר אהיים פון קעמפ, רחמנות, רחמנות, הערסט חתן? אלס בחור האסטו געטראכט, איך וועל זיין א חתן, איך וועל גארנישט וועלן, איך וועל זיך צוקלעבן צום אייבערשטן, איך וועל נעמען, יעצט ביסטו א חתן, וואס טראכסטו יעצט? נאך די חתונה. אזוי גייט די גאנצע לעבן, תירוצים, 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 א גאנץ לעבן. הער גוט אויס זאג דיר, נאך די חתונה, נאר מסדר זיין אביסל אהער אהין, שפעטער, נישטא קיין שפעטער, אל תאמר לכשאפנה אשנה, זאג נישט ווען כ'וועל מיך מסדר זיין וועל איך לערנען, שמא לא תפנה, טייטשט מוהרא"ש פון צדיקים שמא לא תפנה, ס'דא מענטשן וואס א גאנץ לעבן אזא בחינה פון לא תפנה, ער איז קיינמאל נישט מסודר, ער האט אלץ זייער שפעט, וועט ער זיך קיינמאל נישט לערנען. תירוצים וועסטו זאגן אויף אנדערע זאכן, דארפסט גיין קוקן א דירה, איך וועל מארגן גיין קוקן א דירה, דארפסט גיין צום דילער, כסיל דארף ארויף אין א קאר, איך וועל מארגן אויפהייבן די טעלעפאן אויף אים, איך האב נישט יעצט, יעצט דארף איך לערנען, נישט חס ושלום זאלסט האבן שפע, און מען דארף גיין, דארף גיין כ'ווייס נישט איינפלאנצן ביימער, איינפלאנצן ביימער, פלאנצן איין ביימער, וואס וועט עס העלפן? כ'עס מארגן טון, נעקסט, נעקסטעס יאר, נאכנישט פאר דעם. משניות שטופ איך נישט אפ, גמרא שטופ איך נישט אפ, הפצה שטופ איך נישט אפ, גוטע זאכן שטופט מען נישט אפ. צו גיין עסן אויף מלכה? ני. יא. צדיק. יא. יא. דאס האבן מיר גערעדט היינט, ניין? וואס לייגסטו צו אז וואס? וואס האט דער ראש ישיבה געזאגט? דענק שוין נישט. אברהם אבינו שטייט אין זוהר הקדוש פרשת וירא, מ'האט עס געלערנט היינט צופרי אז אברהם אבינו האט געהאט א בוים, און דאס איז געווען זיין סימן ווער ס'איז ערליך, ווער ס'איז נישט קיין טמא'נע מענטש מיט עבודה זרה, וועם די בוים האט אויסגעשפרייט די פליגלען אויף אים, די צווייגן אויף אים, דאס איז א ערליכער, האט ער אים געגעבן עסן, און ווער נישט, האט ער שוין געזען די טויג נישט, וואס פשט? האט מען גערעדט, די בוים איז די צדיק, וואס שטייט אין זוהר הקדוש, איז ווער ס'האט זיך אנגעכאפט אינעם בוים, איז אויף אים שוין געוויס איז א ערליכער, ווער ס'האט נישט קיין בוים, וואס לייגסטו צו? כ'דענק שוין נישט, נישט דאס האב איך געזאגט, כ'דענק שוין נישט. יא. יא. דאס איז געווען אברהם אבינו, גלייך געוואלט זען צו די מענטש האט א צדיק צו נישט. און איך זאג עס פאר אלע אינגעלייט, איין זאך זאלסטו זאגן פאר דיינע קינדער, מען דארף האבן א ערליכע איד אין לעבן. דא איז א שיינע קהילה, ער זיצט מיט הויזן טראגער, ער זיצט מיט ווייסע זאקן, דו זיצט מיט א ווייסע ספענצער מיט א ווייסן וועסטל, און דער זיצט מיט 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 קורצע ערמל, און ווער איז דער גוטער און ווער איז דער נישט גוטער? קוקט גארנישט זען פון די אלע זאכן, ווער האט א צדיק און ווער האט נישט קיין צדיק, קענסט גיין אנגעטון מיט שמונה בגדים און קענען אלע ענינים, האסט אן ערליכע איד אין לעבן? יא? פרעגסט מיר די זאך? דאס איז די גאנצע זאך, א ערליכע איד, דאס איז א גוטע בחור, א גוטע אינגערמאן, טוט אזוי, טוט אזוי, קומען צו מיר א אינגערמאן, אויסער זיך, זיין א איד דא אין ברסלב, זיינע קינדער, ווייס נישט. טוט זיך אן אזוי און זי טוט זיך אן אזוי, זיי זייער דערשראקן, האב איך זיי געזאגט, דיין דער זון מיט דער טאכטער, פון זיי דארפסטו נישט זיין דערשראקן, ווייל זיי האבן א ערליכע איד, זיי קומען אריין איינמאל א וואך, זיי פרעגן זייערע יעדע דבר גדול גדול ודבר קטן. די אנדערע קינדער וואס זעען דיר אויס זייער שיין און פיין און וואויל, פאר זיי האסטו בעטן דעם אייבערשטן, פאר זיי בין איך דערשראקן, איך ווייס נישט צו זיי האבן א ערליכע איד, איך ווייס נישט צו זיי פרעגן. נישט בערל אז דו האסט נישט וואס צו פרעגן דארפסטו נישט, ס'דא מענטשן וואס זאגן איך האב נישט וואס צו פרעגן, מיינט נישט זוכן קשיות אונטער דער ערד. דער קינד וואס פרעגט זיינע שאלות מיט זיינע ספיקות מיט זיינע זאכן, ער איז פיין. ער האט אזוי אנגעטון, אהער אנגעטון, אהין אנגעטון. ער האט די בוים. דאס איז די גאנצע נקודה אין לעבן. אנדערע. דאס איז די עיקר, מ'דארף האבן א שיינע תחת העץ.